Vous voyez, ça a été totalement dégradé. Je fais ici, vous voyez, de l'autre côté il y a pas mal de passages de voitures. Ça y est, des fois il faut trouver le bon moment pour faire la vidéo. Même si je sais qu'il n'y a pas de caméra ni rien, on ne sait jamais. Un petit peu la cuisine, tous les accessoires, avec tout ce qu'il y a avec. Vous avez vu tout ça, la cuisine. C'est bien, ça soit tout à l'abandonnée comme ça. Je vous fais un dernier plan ici. C'est très grand. Ouais, ça me fait. Ça doit être le self ici, je pense. Ouais. Ça doit être ça, le self. Vous voyez, avec. Ah. C'est ça, vous voyez. Bon, bah écoutez, je crois que là c'est lui. Vous avez vu, il y a des pièces qui sont mieux entretenues que d'autres, hein. Malgré que ça soit plus en état. Ça reste un très joli spot en tout cas. Et nous, on va sortir par là. Qu'est-ce qu'on a? C'est cassé. On va vraiment une partie self, une partie dortoir. On va aller voir ici. Puis après, bon, on va s'arrêter après. Voilà, je vous montre un petit peu. Donc voilà, donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à me mettre vos commentaires. Et puis voilà, moi je vous dis à très bientôt.